diarddel cyntaf yna, mae'n anodd gweld rwy'n yn mynd. A oedden ni gyd wedi bod yn meddwl drwy dydd, fydd na rwy'n yn mynd, neu fydden nhw'n rhoi chance i weld beth da ni'n gallu gwneud. Ond na, dyn nhw'n chwarae gwmpas, does am second chances i gael. So, neud i fi feddwl yn bendant am stepio'r gêm i fyny at tro nesaf. Oedd reit nerfus a nhw'n siŵr iawn be'n neud. Diolch byth wrth yma, dim fi ddod allan. A godi sana wan o hyn ymlaen a trio eich gwella'r be fydda'n neud a gweld sy'n mynd. Rhaglen gyntaf bod yn ddiawl o hwyl, dod i gyfarfod pawb a wneud y tasga. Bach yn siomedig i ddweud y gwir bod fi wedi cael ei ddiarddel i ffwrdd o'r gystadleuaeth, ond mae yna rhywun yn gorfod. Panicio efo'r cwestiynau nes i, oedd yr atebion gynnau, ond ddim cweit yn deud be ni fod i ddeud amdano fo. Mae yna fraint yna yn does, ond dyna fo, mae'r fraint drosol. Pan wedodd e gyntaf bod y doi wedi rhagori, a wedyn jyst wedodd e angharad, o'n i'n meddwl fi mi gytre, achos o'n i'n meddwl bod fi wedi gwneud cystal. O'n i'n rili becso, pawb yn siarad amdano siwt o'n nhw wedi gwneud yn tasg stoc. O'n i'n meddwl, fi wedi cael sawl un yn wrong. Ond na, hwnna'n teimlad, mae'n horrible, fi'n teimlo cymaint o trend dros Siôn. Mae'n teimlad ofnadw. A dwi'n gweld un fel teulu nawr yn mynd gytre fe. Ddim yn neis o gwbl. Na'r unig beth lle ddweud. O'n i yn crynu. Dwi'n bod lwcus rach ar un y ffordd. Gwirion beth i wir o'n ymlaen. Mae'n siŵr bod ti'n mynd yn anoddach fel dyn ni'n mynd. Ni'n cael criw da iawn. Dyn ni gyd wedi bod yn ffrindiau mawr a sa'n i'n golli neb. Uffernol. A oedd hwnna a wath na dechrau bore ddo. Hwys, mae dwylo i stil y wyn. A grynu, dal i grynu. Oedd hwnna ddim yn beth neis o gwbl. Ond yn anffodus, fe rai mynd trwyddo fe to. Digon balch arni. Ond drenu dros Siôn, o'n i ddim yn meddwl fydde neb yn cael mynd heddi a gwir y gwir. Ond na fe, rhaglen iwi, cystadleuaeth iwi, fe. A fe rhaid toffyd awt, fe, clatio bant. A gobeithio fydd bethau rhwyddach tro nesaf ydych chi. Ddim yn meddwl o gwbl byddwn ni wedi gwneud gystal, oedd pawb o beth o'n i'n deall. A siarad nhw ar ôl y tasgau, wedi rhoi yr un atebion neu'n agos. So, tipyn o sioc, really, ond fi'n bles bod fi wedi edrych mlaen i'r tasgau. Mae'r doi tasg wedi bod yn wych a ffres a newydd. So, bydd hi'n ddiddorol iawn ac yn gyffroes i weld beth sydd i ddod nesaf.